jewe na ntuzenya na nshuti yabo sumva ubu yarabaye mu umusheri wanje twemere ko hamwe iyo ndirimbo ya jewe na Monia yosohoka uzotugira basi challenge uvyemere imbere y'abantu. No, nshuti n'umwana mwiza. Uzo promotingira indirimbo ya jewe na Monia. Sinzi ora je simbizi ko like sinzi abarundi ukuntu bifata iyo muri Burundi mugabo jewe abarundi nabana bambera abana beza sana bose ku murongo uretse Dramatimosquare wanyene kandi Dramatina naramutambiye yanga no kumbwira merci ni kagufi kare ubwonko bwako ni bugufi newe ubwo ka Dramatina nje nakanze umuntu kasuzuguye Satibi sorry B-Face no nakanje kicara kurage gaskwera nyoko kagoji ngo je B-Face naramubonye ngo je ngo ngira ngo ndavuga ngo naho n'umutipe nago twakongera mu kigugu kitagira na B-Face ni cyahe kigoji ngo n'umutipe naramubonye ngo mbona ngo je tutakongera kugenda ku kari ku radio y'u Burundi B-Face reka tubandanye sinda imbitashavura maze imyaka 11 ndi umufana wa B-Face agagugu kakaza kumuvuga ngo to leave my family name alone. That's my family name too. So I have a name. I think understand ngomoka. Then just around zogirizira ndumwe. That's origin. I still have my origins. Muga saying that it's no kuvuga ati ega ubundi umuntu nashaka kumenya umuntu atari. Awe no abanyarwanda turagukunda turagupromotinga ni Burundi. Ni munyikundire nzoza babuze ngo nimbe nanje mu big energy. Oya turagufata tugumisha ari Burundi. Uragumi Burundi tupohereza ubeyo nubundi mwende wabo. Mudufashe no gukuza iyi entertainment y'abarundi because abarundi nabwo tugira entertainment ryosha. Abarundi turafise ukunyera ibintu byose dushaka kubitwara muri culture ngo traditionnel. Ego turashaka kubitwara ibintu muri culture traditionnel mugatwagumana ijya vibe, you know, tukagumana mwebwe abanyarwanda ama live yanyararyoshe kuraba bro. Muravuga ibintu bigaherera ngaho mukagenda je mukavuga ibintu bitesa ibintu vyubaka, you know. Nabwo entertainment like jam. You know. Oya nabo Burundi birimo birazamuka nureba kuje erega nawe uraje ubu ngubu Burundi agiye gusha. Jenye muri liste y'abantu bubahuka bakavugira ko nk'abantu nani. Ahanga none abarundi kubera batabyewe aho ngaho ni uzatwikira niba bimenyereye. There is no way ko inshuti y'abasabye ngo nzinda mubwiye ko inshuti y'abose bumfitiye deni by'amafaranga umugani ni wampa featuring na Monia Frere nzokubwira icyo nakubwira ko inshuti y'abose ntabwo twakumvikana cyane utari umujyama wa inshuti y'abose. Oya inshuti yose umwana mubi hino nabwo jega nkanashe yakuriye amahera umuhungu wanjye ndabizi uko abakiriya nabo amahera promotion yajya mugaje we naramubwiye abakiriya umuhungu wanjye mugabo murabisubiza mugumba agira ansubiza muri featuring na Monia Frere umva bizwa bitese sadofos nakundi narandire promote ega narandire promote muri umva simbizi njya amahera ya simbizi uzayambe nyamuhe ya simbizi aya simbizi je nawe simbizi wambwawe simbizi yo tamukubita urumva aho simbizi cyakora akazi neza urumva ahita yigendera ku mukubito atayigira ku mukubito umukubito ne yamubwira ati ntuvuge ibi simbizi acabishiramo ego acabishiramo Jano kuri nzokuronde we nshuti yabose wowe ntaco byanke ko atamafaranga naguhaye kandi utantera kuzana ama screenshot kuko jewe ivyo ubwo bwogeje ndabwa wewe wayamuhaye narayamuhaye muga nayo ni ama featuring na ntuzenzo mongera yandi kwa kumva azoba nkoreye umuti sadwaye neza Kamonia ko gasigaye kishima ariko Monia wanje kweri shari nituzi nanyi na Monia kweri Monia kuseje mbona kariko kazamuka bya Monia n'umwana mwiza gusa ngorane ya Monia ntawe atanga umusundi cyane yahaye inshuti ya bose genda ramwime Gaje ndima namutaha makazi gusashe nzonyima ati Monia ni wowe ufise gahunda zo kwindana na nshuti ya bose I'm sorry urumva
wowe icyo ugiye gukora ugiye kugenda ushaka ukuntu wiyunga nabo banga ko wiyunga nawe ubakatsa aba jewe n'icyo Sharon iyo byanze iki niyo umusumari wanze kwinjira gahoro uzari dumba jewe reka kubwira ikintu inda tugomba kwinjira ni dumba reka dusubiriremo nabwiye General aze dukorane mena Ugbana baranka bavyumva banka kubera ko ico gihe General urumva yararonse yaratanga kuronka amadiri yo mu Rwanda ashusha sana jewe acaranca amazi aragenda mugabo twe twavuganye yuko kugira dukorane hari ibintu bimwe by'ivyuma bikenewe mugaye kamubazi kamubwire ikompre iyo kamera jewe mfise kuko niyo bari ko bararondera kuko reka ndakwereke reka mubwire ikintu kimwe kuri General ni umuntu ushobora kuvuga like amavideo hafi y'amavideo ya yose y'u Burundi atwika ni uba yayakoze urumva kandi n'abanyarwanda baramuyobotse ndashaka kubwira reka ndabivuga in a bad way ndiko ndakwereka at quel point jewe umuntu adashaka gukorana nanje I don't just stay there I find the way of doing my job getting the product that the results that I want nkizo uwo muntu yaranzaniye uravyumva kuko jewe ngenda kurondera Ella nagiye kumurondera kubera ko akora neza kandi reje na Ella arenda murondera nta nuko twagiye dukore clip yanje twagiye dukore clip ya We Love Music twagiye dushitsure mijya ndirimbo ya Blockbuster Famous uyo ntuzenya Randy promoter aje kuvuga ngo mwanasohoye indirimbo imeze nabi ubundi yatezwe gusubirwamwe na General bena Ugbana ari babiri Randy promoter yabwe kera guponda promoter arajanga agaponda ntazi ko indirimbo Meiri yakoranye na n'uwitwa Emerisane bayishutingiye mu nzu yanje hariho amasene bari mu nzu yiwanje ese Meiri yagiye Sharon akora kubera ko akunda umuziki mugabo wewe yageze kubasaba ngo nimuze dukorane bakamugara kukanye naco bimubwiye nico bituma umuntu no munsi barabuze aho banklasa bazi ngo ibi biboro vya buzz ngo kubera ko nabi bose narabimye amahera ndababwiye ko atamafaranga ngira bazi ngo nahisemo gukora buzz ngo menyekana nangorane aho niho tuza guca jewe Sharon niyo banyangiye aho niho tuza guca Sharon reka nzogusaba rimwe unyimye nzobandanya hari ibandi bari imbere kandi akubwiza kuri iyo beze yo kuba warendanye na Gusto turayicamo kandi ewana turashikayo nako nagiye naratwenze muri kigingi Samakombe bavuze kigingi yavuze ngo mfise ngo dusaba abasani babiri ngo turase Dramati abantu bakomye induru bavuga Melanin Boy habanze no abantu muri crowd bavuze ngo bazanane na Lisha Hone naratwenze oyajyanye kigingi Samakombe I think yuko yabaye vendredi cyangwa no samedi cyangwa dimanche ejo bundi hari yabaye bako vendredi abantu bahise bavuga ati uzane ati Melanin naza azane na Lisha ngo dugane na Lisha Rone naratwenze navuga yo basa next time ngiye kuri nozenya ngiye kuri radio nkavuga Lisha Hone abantu bazomenya next time nagenda kuri YouTube channel nkagira ikiganiro abantu bazomenya ubu nta muntu azosoza aranyita mu diaspora mu kiganiro azobakeneye izina Sharon iryo niryo zina nubatse right now rero mugende murabi bikorwa nkora amafilme meza nkora amavideo meza kubera ko barase kuzinkorera studio nayizaniye ubu mu Burundi rahari ivyuma byanje birahari nzoza ndirondera mu beatmaker ndondera unyarojisa nitwarira project zanje aho nshaka uravyumva bagende bamenye ngo Sharon ntaho bazomuhagarika uwifuza gukorana nawe ashaka zakorane nawe kuko arasa ama benefice menshi n'umukobwa ari très talentueux arandika aririmba neza ari bien organisé à sama idea meza c'est une fille qui créative uravyumva bazi dukorana abangwanya nabo ndabatumiye next week kuri YouTube ndabise Imbobo mugende mwumviza akajambo ndabafitiye mwebwe Imbobo n'abagenzi banyu abarundi rero mwibaza ko Sharon yanyishuye ntabwo ngiye nshobora kwicara hano na Sharon aya masaha yanjye ntiyashobora kuyishura agenda umuntu urenze cyane urumva ntabwo urabizi ko utashobora kundisha uduhera twawe gero duhe barandira promotion ariko amafaranga ariko sha dumba jewe ndakurusha amafaranga ura nushobora je n'umutemyi w'ibitimuta
kazi nawe narakubajya ati nambe mu biti n'abakobwa bakira ngo ntibakirwa bro jewe nokora n'akazi k'ikiboyi abo basani bo ngabo bigira abasanisani badashaka gukora je no gakora kandi jewe